Berikut ini adalah episod kisah yang diketengahkan datangnya dari seorang suami yang amat berduka cita tentang keadaan istrinya sekarang ini. Perkara ini baru saja dialami oleh isteri, dan dalam kisah ini, bila saya baca mungkin ada akan rasa seram, ada yang rasa takut, mungkin ada yang tidak. Tapi khususnya nasihat saya kepada anda yang lemah semangat, yang mungkin tidak boleh mendengar kisah-kisah sedemikian, anda perlahankanlah radio ataupun matikan seketika radio anda. Sebab kisah ini berlaku dalam sebuah rumah. Sebuah rumah di kawasan Tanglin Halt. Kata Encik Amri, pengalaman beliau dan istrinya. Ini dialami oleh istrinya, tapi sampai ke saat ini, Encik Amri, anak-anaknya masih belum tahu apakah yang mengganggu istrinya. Apa kabar Kisi, juga selamat tengah malam kepada semua pendengar Misteri Jam 12. Nama saya Abang Amri, Kisi panggil saya Amri pun boleh. Kisah yang Amri ingin ketengahkan ini berkenaan dengan isteri. Sekarang ini Kisi, isteri saya dah tak nak duduk di rumah seorang diri. Kalau saya bertugas, anak-anak 2 orang belum balik dari sekolah, isteri saya akan berada di luar. Mungkin di estet kejiranan rumah saya, berada di luar sampai saya atau anak-anak balik. Kalau duduk di rumah, anak-anak 2 orang akan keluar. Keluar pergi mengaji, keluar pergi kelas tuition, isteri akan ikut keluar. Sebelum ini memang tidak Kisi. Isteri saya memang berani duduk di rumah seorang diri. Sampailah berlakunya satu kejadian pada lewat tahun lepas. Pengalaman yang saya nak ceritakan, saya sendiri belum pernah nampak. Tapi saya dapat rasakan apa yang dialami oleh isteri saya. Waktu tengah malam, waktu itu sekitar pukul 12 lebih tengah malam. Saya tidak mendengar MJ12 setiap hari. Cuma pada hari-hari cuti, hari-hari tertentu yang saya tidak bertugas, akan saya dan isteri dan anak-anak mendengar. Tapi sekarang ini, isteri saya langsung tak nak dengar. Malah, bila saya kirimkan email ini pada Kisi pada petang hari, semalaman harinya, dia tidak bersama saya mendengar rancangan ini. Walaupun tidak bertugas, saya sekarang ini menggunakan earpiece bila mendengar rancangan Misteri Jam 12. Berbalik pada kisah ingin saya ceritakan, perkara gangguan dialami oleh isteri saya pada tahun lepas, lewat tahun 2011. Waktu itu 12 lebih tengah malam, dan saya tidak mendengar rancangan MJ12 sebab keesokan harinya saya bertugas. Pada malam ini dimaksudkan hujan lebat, kesejukan dibuatnya. Tiba-tiba isteri saya bersuara, Abang. Bila saya bangun dengan mata yang kelat, mengantuk sangat Kisi, saya toleh tengok isteri. Apa dia, Ma? Mama nak apa, Ma? Abang, dekat pintu kita bang ada benda, bang. Isteri dalam keadaan ketakutan. Bila saya sentuh tangan isteri saya dapat rasakan bulu rumahnya meremang dan menggigil satu badan. Saya perhatikan dekat pintu rumah, saya tak nampak apa-apa pun Kisi. Jadi saya suruh isteri pejam mata, kemudian istighfar. Saya istighfar, dia ikut Kisi. Saya suruh dia mengucap, dia pun ikut. Kemudian saya kata, buka pelan-pelan, Mama tengok, ada lagi tak? Jadi isteri saya buka perlahan-lahan, dia buka matanya sedikit, kemudian dia tutup balik matanya Kisi. Abang, dia dekat tepi, bang. Saya tanya apa? Isteri tak boleh jawab. Terus isteri peluk saya. Pendengar Ria 897. Cuba anda bayangkan. Encik Amri katanya, bila tidur malam, istrinya suka tidur di bahagian luar katil. Cik Amri akan tidur di tepi tingkap. Kerana istrinya tak suka tidur di bawah tingkap. Tingkap, bawahnya, tepinya semua timbuk. Pada malam tersebut, setelah isteri nampak sesuatu, istrinya terus seolah-olah bergolek melangkah badan suami masuk ke dalam dan baring di tepi tingkap dalam bilik. Encik Amri walaupun tak nampak dapat rasakan takut pada malam tersebut. Mama,
Mama bilang dengan Baba, Mama nampak apa? Cakaplah. Tak boleh, bang. Casey dipendekkan cerita. Isteri saya berbisik di telinga saya. Abang, ada hantu pocong dalam rumah. Astaghfirullahalazim. Mama jangan main, Mama. Bang, benda tu kat belakang abang. Pendengar Ria 897. Bila mendengar istrinya berkata sedemikian, tiba-tiba meremang bulu rumah Encik Amri dengan secara tidak langsung. Encik Amri kuatkan semangat. Bila Encik Amri bangun nak turun dari katilnya, nak buka lampu, isteri tarik tangan. Isteri tarik tangan saya, Casey. Abang, jangan tinggalkan saya, bang. Tolong, bang. Takut, bang. Casey, berkali-kali isteri saya kata jangan tinggalkan dia. Saya kata ikut. Dia kata tak nak, takut benda tu masih dekat tepi katil. Pocong Casey sedang berdiri dan saya tak dapat lihat. Isteri boleh melihatnya. Saya dah tak tahu nak buat apa. Saya balik atas katil, saya panggil anak-anak saya 2 orang. Saya panggil nama mereka, antara satu mereka bangun, datang ke bilik. Kemudian saya kata, buka lampu sekarang. Anak saya buka lampu bilik, anak saya buka lampu dapur, lampu depan satu rumah lampu. Dan kemudian saya tanya isteri, ada tak lagi? Tak ada, bang, tak ada. Dan Casey, sejak hari tersebut sampai ke saat ini, isteri saya tak nak duduk rumah seorang diri. Sebab dia banyak kali pernah nampak makhluk pocong dalam rumah. Saya dengan anak-anak tak pernah lihat, tapi saya boleh rasakan ada sesuatu yang tak kena. Pendengar Ria 897 FM. Kata Encik Amri lagi, bila setiap malam nak tidur, semua lampu akan saya hidupkan. Sebab kalau gelap, isteri saya akan ternampak, Casey. Saya rasa takut. Tapi secara tidak langsung juga, saya ingin tahu sebenarnya apa yang mengganggu isteri saya. Adakah barang ini dihantar oleh seseorang, ataupun barang ini dari luar datang ke rumah saya di Tanglin Hall? Terima kasih dan juga